الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Allah tabaraka wa taala ye añárare elomor mojlis ibár mazé házir óibolla toufik diyé de yián alhamdulillah. Allah tabaraka wa taalar beca beci boro rahmot. Kessú deri óiye de óile aziya aibár cómot yián rasta dure de hísaf, ar deri óile mocakkot óile yián maf gorí diba. Kiyólla rasta dure de yiánolla bóli ar. Tóile ehón hozz zat kinara aigiyé goi, házi ókkol Mokka Córif aiyóre foóñsar goi. Ar baáz hodún Modina Córif zaiyóre foóñsar goi. Tóile muúntu hozz aiyér, hozzolla añára ki toiyari gorír? Hozzolla de asé hondilla ham goríyum? Hozzor mazé hondilla ham solér? Hozz hoóde yián hondilla cíz? Hozz goríbolla manúic hoçé aiyé? Iín kessú de asé buzí sai, añárar moudú zibá niki asé, silsila ibáre kessú tíya gorí rakí. Kiyólla bóli aré, muúntu zodi añára aijja háfta loi dóri dóri tin háfta de asé boi farim, incáallah, hozzor kessú ahkamolla. Tóile añí buzí de tin háfta de asé kafi noóibo, tin háftar mazé aró boóut kessú tái zaiboi. Kiyólla hozzor masail beci, hozzor ahkam de asé beci. Awwalan, foóila cúrur mazé añára hozzor ahkam loibar agottú hozz goré de zagagán hoçé, yiánor de asé kessú ahkam lon. Yián hozzor ahkam cúru óibar age. Tóile foóila cúrur mazé añárattú Mokka Córifor kessú ahkam lon sa, kiyólla bóli aré, hozzor mazé añára Mokka Córifor mazé zaiyóre hozz gorim de etolla. Héndilla añára Mokka Córifolla bóli aré, hozz goríbolla yó, geir hozzolla yó decóttu aái zaiyí goi de, alhamdulillah. Mokka Córifor mazé táibolla. Tóile añára Mokka Córifor mazé táibolla yó aiccí. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ye añárare meherbani gorí aré Mokka Córifor mazé táibolla zaga yó diyé, alhamdulillah. Tóile ehón hozz goríbolla yó Mokka Córif zedde niki aá forer, tóile yián añára Mokka Córifor hodún kessú ahkam ól zani sai, ze cíz ól insanottú zanon sa. Allah tabaraka wa taala ye ze Mokka Córif loiyóre kosóm háiyore Kuranor mazé hoódde hondilla, لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. Allah tabaraka wa taala ye surar mazé hoódde, añí kosóm háidde Mokka Córif yián, zedde niki Allah ye e zaga loi kosóm hár bóli hoór. Tóile arek surar mazé ki hoór? والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Añí e bolodol amin loiyóre kosóm háir. Tóile subhanallah, Allah tabaraka wa taala ye e bolodol amin loi zodi kosóm hádde óile, tóile añárattú bolodol aminor mazé keéngorí táa foribó? Ar zaga yián bolodol amin óiye keéngorí? Arek ayatot Allah ye hoódde, أولم نمكن لهم حرما آمنا. Añí emon ekkán zaga no di né zobin wala ólore, añár hérom raikké de ekkán zaga, aman zaga, hátta háiwanolla, faikolla aman, héndilla ekkán zaga no rakí né? أولم نمكن لهم حرما آمنا. Ó Mokka wala ól, tuáñrare añí e héromor mazé táibolla zaga no di né? يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. يجبى إليه ثمرات كل شيء. Hé Mokkar mazé hár zagattú rizik ól ana za de héndilla ekkán zaga. Tóile subhanallah, Allah ye tó hén hoór. Tóile e cíz yián aman óiye, hé cíz yián, e zaga yián aman zaga óiye, hé zagar mazé rizikó fa zar, iín óiye keéngorí aré? Iín óiye keéngorí zodi añára saidde óile, Allaye hoódde aññí aman dec banaiyí, yar baade rizík de asé de feçáiyi, tóile yíanor uggúa wajá tuaidde óile, yíanor uggúa rasta tuaidde óile, Allaye Kuran mazé rasta yían dahái der, uggúa maincé dua gorí ere zar. Manúic honnán ehón fúni añára. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا أولم نمكن لهم حرما آمنا. Hozorot Ibrahim Khalilullah sallallahu alaihi wa ala jami'il anbiya, tañí hoódde, "Ó Allah, hé zaga yíanor aman dec bano." Allaye hoódde, "Aññí aman dec no banai né." وارزقهم من الثمرات. Ó Allah, Mokka wala ore tui rezek do. Allaye hoódde, يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. Subhanallah. Zeén Ibrahim alaihissalame dua gorér, "Ó Allah, e Mokka Córifore aman dec bano." Allaye hoódde, "Aññí aman dec banaiyí, aman dec loiyóre kosom háir. Ó Allah, Mokka Córifor mazé honikiyóre búka no maijjó, rizík de feçó." Allaye hoódde, "Aññí rizík de feçáiyi." Tóile enokká Mokka Córifor mazé maincé hós goríbolla aiyé. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا، يأتوك رجالا وعلى كل ضامر، وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Yá Ibrahim alaihissalam, tuñí abas do, hós goríbolla maincóre mato, Mokka Córifor mazé háñçi háñçi aibó, sóri sóri aibó. يأتوك رجالا, yaní háñçi háñçi aibó. وعلى كل ضامر, uñçor uore boiyóre sóri sóri aibó. Uñç ók, háiwan, oinno háiwan ók, ze cizor mazé boiccé de, durottu aite aite hóran ói giyé goi. Héndilla háiwanor uore sóriyaré aiccé dé, aibó dé, héndilla manúic ókkol tuñí asé abas do. Tóile Allar nobi Ibrahim alaihissalame abas diyé, Mokka Córif yián boinné ek zobanar mazé honó manúic no tákkil dé. Tóile manúic no tákkil dé somot cúru ódde Ibrahim Khalilullah foóila aiyóre. Ibrahim Khalilullah foóila cúrur mazé Mokka yiánot aiccé, zaga yiánot honó manúic nái. Allaye amor goijjé, "Ya Ibrahim, tuñí aiyóre fuare yót eriyaré zogói." Fuare eriyaré zargói, fuare dé fuar mare. Fuar maye fusár lodde, "Hoçé zor?" Honó juab no de. Añára bouaindóre góror mazé eriyaré Mokkattú Jidda aái no fari. Au Jiddattú Mokka zai no fari, hoçé zodde? 10 moto fusár lo. Juab no dile dorza kúli no dile nili no fari. Subhanallah, ehón Ibrahim alaihissalame Cámor decóttu Mokka eriyaré de aiyér de. Hoçé zor? Tin moto fusár lo, honó juab nái. Sair motor mazé hoódde, "الله أمرك بهذا؟" Tuáñre Allaye amor goijjé dé? Hoódde, "Naam." Ói, Allaye añáre amor goijjé dé. Tóile maiyafuaye keén hoiyé? "إذا لن يضيعنا الله." Zodi Allaye amor goijjé dé óile, Allaye añáráre no házaibó. Subhanallah. Hondilla yokin, hondilla biccác, hondilla etemad Allar uore, hondilla furafuri Allar uore tawakkul. Keén maiyafua hottór hotá hoi félaiyé, lekin añáttu ekkán sual asé. Maiyafua íbar baf honnúa? Maiyafua íbar maa honnúa? Maiyafua íbar fara hondilla fara? Maiyafua íbar bafó kafer, maayó kafer, faraillayó kafer ól. Maiyafua zindigi goijjé dé foóila zindigi kaferi zindigi Misiror mazé. Lekin Misiror bacáye hadiya di baade zamair eén taasir óiye dé, ókkore maiyafuattú eén iman aigiyé goi. Tóile beçainde beçiyaindore bana fore beçaindottú. Beçainde torbiyot zodi beçiyaindore di no fare dé óile beçiyain uzu no. Bicí boro hotá. Allar nobi Ibrahim alaihissalame eén torbiyot diyé dé maiyafua íbare, ókkore maiyafuattú ki neille só. Lekin yián ammá sual asé. Zamaittú torbiyot nizor bútore nai dé óile, zamaiye bou íbare keéngori torbiyot dibo? Tar bútore torbiyot nai dé óile de hontú torbiyot dibo? Tóile subhanallah. Bicí boro ciz. Añárar bútore zindigir mazé torbiyot hódiyan de asé, banga sura de héyan. Zargá zai fus. Ite hoódde añí añár guccí iín, bouwe hoódde añí endilla, añár guccí endilla. Sóle subhanallah, hoto zindigi ól báñgi zargói de, hoto mujarrad guramikká ikhtilafor zoriya. Ehón Ibrahim aláihis salame uggúa kafer maiyafuare hendilla yokin wala maiyafua banai félaiye, añára musolman maiyafuaindóre din cíkai no fari. Bafó musolman, maiyó musolman, faraillá musolman, lekin yar baade yó zamai de asé maiyafuare dinor uzu rastat aní no farer. Kiyólla? Híte nize baade uzu rastat nái de hétolla. Hétolla hoóde, "على قدر خوفك من الله يخافك الناس." Hoóde tuñí Allaré zeddúr doraibá, maincé tuáñre heddúr doraibó de. Tuñí Allaré zeddúr ador goríba, maincé tuáñre heddúr ador goríbo de. Tuñí Allar amor zeddúr manibá, maincé tuáñr amor heddúr manibó de. Tuñí Allar zeddúr naformani goríba, maincé tuáñr héndilla naformani gorí de. Tóile zattú niki nizor izzotoré hefazot goitté mone hoó, híte dinor izzotoré hefazot goijjó. E maiyafua ibáye hoódde, "إذا لن يضيعنا الله." Tóile Ibrahim aláihis salam ek zagat zaiyóre dua gorédde, Allaye añárar nokol gorí fúnar. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ó Allah, e zobin yíanore aman dec bano, aman zobin bano, honó manúic nái héçe októr mazé. Honó uggúa manúic nái, illa Ibrahimor fua, gura fua, dudor fua, ar fua híbar maa baade ar honó manúic nái. Hé zagalla dua magedde. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ó Allah, tuñí añáre dá, añár fuare but fúzattu dura gorí félo. Allah, hé zobana ma but fúza tákkil. Toi Ibrahim aláihis salame but fúzattu dura óibolla Allattú mager. Hé zobanar mazé ki asé? Añárar e zobanat thiañ fúza asé. Ek zobanar mazé but fúza tákkil, ar ek zobanar mazé ehón thiañr fúza ói giyé goi. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "تعس عبد الدرهم، تعس عبد الدينار." Hoódde bot kuwailla ói zagói, kuwal fári zagói utar, ze niki thiañre fúzer, fucáre fúzer. Wallah, thiañ fucá hondilla ói giyé, e niyamotor cúkuriya ida asé no gorí añára. Tóile Ibrahim aláihis salame hoódde, واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ó Allah, añáre dá añár fuaindóre e but fúzar mazé no fori fán goró na, entú basailo añáráre. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. Ó Allah, e bute bicí maincóre hóraf gorí félaiye, bicí maincóre burair mazé, gumrair mazé félaiye. Ó Allah, etolla bóli añáre dá añár fuaindóre e butottú basailo. Tóile añára ekkán cúndor gorí báfi sai. Allar nobi Ibrahim Televisión kessú bálai fadde óile bec kessú ede asé burai far. Hoto dhoilla sádi óile hoto dhoilla dahár. Insán hottú basi ar hom biyaramottu basi hoçé gosor go hoto no bana ói giyé. Hoto dhoilla hálot ól hoó no fore fán. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Ken insán Ibrahim aláihis salam, hondilla dilwala, hoódde, "Ó Allah, zibáye añár tabedari goríbo, híba añár dinot. Ó Allah, zibáye añár hotá no mane, tuñí Gofurur Rahim, ya Allah, mani tuñí Allah soódde óile maf gorí di faribá." Lekin añára insane zodi uggúa maincólla hoijja di dóile bana, uggúa maincólla ektelaf ói dóile bana, torálla jahannamot dok bóle direct dua di féla de. Subhanallah, zeén niki zikir gora zai, ageyó duzone hoijja diye, ekzonore ekzone hoódde, "Añí hoói fari de Allah jahannam banai de tuáñlla. Allah jahannam ítalla banai, tuñí hoi faro ni?" Walakin insane zobanottú ki aiyér hoi no fare. Zeén baáz giyé hoóde, wallahi, aññí sári félai de, guccá mazé táki no fariyóre. Hone ki háñci háñci no sáre. Zeén ki baáttu háñci de hári de, bútore de zolor. Tóile ehón Allar dinoré loiyóre zasé kéla cúru ói giyé goi. Aró Ibrahim alaihissalamor dua ókkol Allaye nokol gorér, ربنا إني أسكنت من ذريتي، ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، ربنا ليقيموا الصلاة، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Wallahi, dil fáçaibar hotá. Ibrahim alaihissalame hoódde, "Ó Allah, añár fura nosol eri zargói de." Kef? Ibrahime ere uggwá fua, dudór fua eriyaré zargói de. Allaye hoóde uggwá dudór fua eri zo. Ibrahime Allaré hoódde, "Ó Allah, añí fura nosol eriyaré zargói. ربنا إني أسكنت من ذريتي." Ya Ibrahim, uggwá fua loiyóre nosol loiyóre forók no ni. Hoódde, "Ya Allah, añár hándan ki eri zargói, añár fura nosol eri zargói." Kiyólla? Diyan sis. Ekkán deki fua óde bou honnúa, maiyafua Ibrahim alaihissalamor fua óde duwá táito, uggwá Sara ar uggwá Hajar. Sarattú fuain no bas, fuain no de hattú Hajarottú. Tóile Hajaroré Mokka eri zargói. Ar ekkán deki 90 bosóror baade uggwá fua óiye de morot fua. Ehón 100-or uore ói zargói Ibrahim alaihissalam. 90 bosóror uore zeddin uggwá morot fua óiye, hé fua uore Allaye hoódde yían eriyaré zagói. Tóile Ibrahimottú ar fuain óibo de honó acá nái. Honó dilot ummit nái ar fuain óibo de yían. Hétolla hoódde añár fura nosol eri zargói. Honnúa? Hoódde, "Ó Allah, faáror mazé." Hondilla faáror mazé? Hoódde kéti sára zaga. Allaye hoói no fare zaga yíanot kéti nái de? Hoói fare né? Tóile Ibrahim alaihissalame kéti sára zaga dóri honor faida ki? Ar ekkán yían buijjó. En no hoó de ki, "Ó Allah, gas sára," en no hoó. Wa innama Allaré hoiyé de kéti sára. Ó bái, en forók asé gas sára de kéti sára. Gasór zodi aijja faní no dile ódode táke, hailla yó faní no dile ódode cóo, foóre yó faní no dile ódode cóo, íba gas dhoóñr ói giyé goi. E háftar mazé eddin dile yó gase mane. Lekin ker ka? Faní eddin no dile keror rong bodoli zagói, ar eddin no dile mori zagói. Náki no more? Honó dinolla kéti faní sára ói no fare. Hétolla Ibrahim alaihissalam Allaré hoódde, "Ó Allah, añár fuaré eri de kéti sára zagat, ze zagar mazé niki kéti nái." Kiyólla kéti nái de zaga yíanot? Faní nái de, kéti nái de. Tóile ar ze zagar mazé niki faní nái, hé zagar mazé manúic ó nái, háiwan ó nái. Tóile ar ze zagar mazé niki faní ó nái, kéti ó nái, manúic ó nái, háiwan ó nái, yían ki ziyada táke de zinda zaga, náki more de zaga? Manúic sai faribo né héçe, náki mori zaiboi? Tói Allaré en no hoó de, "Ó Allah, añár fuaré more de zagat aijjí," en no hoó, biyadobi óibo buli atikka. Wa innama ki hoiyé, "Ó Allah, añár fuaré eri de zaga, hondilla zaga, kéti sára zaga." En adob duar mazé, tóile añára Mokka Córifor jiran ói inde óile, añárattú keén adobor sáte Allar góror jiran ói táa foribó yala. Zodi uggwá duar mazé en adob gorí, adobor mazé táke de óile Ibrahim alaihissalam, en adobor iltizam óiye de óile Ibrahim alaihissalam duar mazé, ó bái, ain óile añára hamor mazé keén adobor mazé nái. Añára moidanor mazé keén añárattú adob nái. Bal wallahi, endilla hálot ói giyé de. Jahiliyotor zomanar mazé uggwá maiyafuaye fuare wosiyot gorédde, Mokka Córifor mazé hós goittó aiyé de cómot, "Ó futuinna, يا بني لا تظلم بمكة لا الصغير ولا الكبير." Ó fut, sas Mokkar mazé naformani goribi Allar. Cóñço guná yó no goribi, ó fut, boro guná yó no goribi. Mokka hoóde yíanor mazé guná gori no fare. Allah. Hé tazim añárattú asé né? Ar uggwá maiyafua hós goríbolla aiccé, eçé Mokkar mazé hoor furai giyé. Kiyólla Mokka wala ehón kanun neelal hé zobanat. Jahiliyotor zobanat. Ki kanun? Hoiyé de tuáñra zettó niki hóramor hududor baáre, tuáñra héntu hós goittó aile, tuáñra e hoor loi ere hós gorí no faribá, tuáñra safa gorí no faribá. Kiyólla? Hoóde tuáñrar iín hudude héramor bútoror hoor no, innama hudude héramor baáror hoor. Tóile boro fordá asé héramor bútore asé de iínot. Iín tará, itarar hotá maincé kobul háiye de, iman ainné de. Tóile yá keén gorá foribó? Hoóde tuáñra hoor iín fini no faribá, añára silai iín de iín finiyaré, añára to kiniyaré, iín loiyaré tuwaf gorá foribó. Te Mokka walaye hoor hodún, ek dine, ek bosór ma hodún silai faitto? Manúic beci gorí aiccé, hoor age aiccé dine fúrai félai, fisé aiccé dine hoor no fa. Ar uggwá maiyafuaye hoor no fa, tóile maiyafuare hoóde hoor kúli féla. Keén? Ói hoor kúli féla. Tuwaf goitté mone hoódde hoor kúli féla, óre emne no zagói bafes de. E maiyafuaye hoóde añí eddúr durottú aiccí de Mokkar mazé tuwaf goríbolla, hós goríbolla, iín jahiliyotor zobanat. Añí keéngorí wafes aiccúm, hoóde endilla hoor kúli féla. Maiyafuaye hoor kúli félar. Hoóde, "اليوم يبدو كله أو بعضه، وما بدا منه فلا أحله." Hoóde óite fare aijja añár gaa jisim kessú dahá zaibo, aw beggún gaa dahá zaibo, lekin halal gorí didde no, wa innama honó rasta nái. Yián bade. Tóile maiyafuaye hoor kamil kúli félaiye. Aró hodún maiyafuain hoor kúli félaiye, aró hodún morotfuain hoor sóor beggún kúli félaiye, ebbere tamaman lenda. Tuwaf gorér hítara, ek zak. Hoor sóor sára. Ekzonore ki ekzone no sára, aijja Baitullar de asé, tazim hom óibo buliyaré. En hoor sóor sára lenda, ekzonore ki ekzone no sára. Lekin añárar bútore zodi honó uggwá maiyafuaye forda mukkán nelai diyé de óile ekká, cúndor mikká ódde óile ekká aró síra no dóribo, saibálla ibáre. Hondilla zobanar, jahiliyotor zobanar, hoor sóor sára, honikiye no sár, tazim gorédde Baitullare. Ar ehón añárar zobanar mazé halot tamaman uldha ói giyói. Sai félai de somot sai félai nen hó. Baade toba gorim deri. Yusuf alaihissalamor bái ende hoiyé fán, "وتكونوا من بعده قوما صالحين." Baade gom ói zaiyum, agor ham age gorí félai. Subhanallah, Mokka walaye endilla kanun banai de, añárar hoorot borhot, añára asé endilla, Cina walaye endilla buzai félai dilam, ekká attú endilla lage. Cina wala bóle, lar káloni ar hotorilla hodún bana. Hín eçé Mokka Córifor mazé dui tikka duanot dui tiañ di bese de, hín de Cinattú hodún beci. Becittú beci monga beci de, 1 tiañ beci faijjó. 1 tiañ to besa no zaibo. 1 tiañ diyaré íte nize baze banaiyaré besiyaré, eçé 2 tiañ di beser, íte entú 2 tiañ 3 tiañ di kiniyaré Cinor mazé hadiya loi zar. Mokka Córifot íte banaiyaré de cés no ni beça. En kena hol nai. Kiyólla Mokka Córifor mazé hós goittó aiccé, hoóde Mokkattú hadiya loi za forer. Híte banaiye de cícin, Mokkattú hadiya loi zar. Subhanallah, endilla kena hol. Ibrahim alaihissalame Mokkar cúrur mazé bidayat Baitullah banai diye hon. Fuare eriyaré zargói de, Allaré hoóde, "Ó Allah, añí en ekkán zagar mazé añár fuare eri de, ze zagat keti nai, en ken adob, subhanallah, hé adob añárattú keéngorí uçí giyói." Arek zagar mazé sai añára Ibrahim alaihissalamor adob. Ibrahim alaihissalame hoódde, "الذي خلقني فهو يهدين." Ze Allaye añáre foida goijjé, hé Allaye hedayot goríbo, foida goijjé. Insanore foida gorón faida naki faida no? Bálai naki bálai no? Tóile nisbot Allar ikká diyé. Hedayot zettó niki faida, hedayot zettó niki bálai, nisbot Allar ikká diyé. والذي هو يطعمني ويسقين. Ze Allaye añáre hána hábar, faní fiyar, ín beggún faida duwa nisbot Allar ikká diyé. وإذا مرضت فهو يشفين. Añár zodi biyaram óile, Allaye ódde añáre gom gore, subhanallah. En no hoó de ki, añáre biyaram dile, biyaramottú tule, hén no hoó. Edún hoiyé de beggún Allaye gorí gorí aiccé. Foida goijjé Allaye, hána hábar Allaye, hedayot der Allaye, faní fiyar Allaye, biyaram aiccé na, añáttu biyaram óile. Subhanallah, hondilla adob. Biyaram aiccé na, hoódde añáttu biyaram óile, ódde فهو حصر في الله. Hoódde Allah ekzone hé, añáre gom gorí fare de biyaramottú. Subhanallah. Hozorot Ayyub nafsal adab, Allaré hoódde hondilla, رب إني مسني الشيطان بنصب وعذاب. إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Ó Allah, añáre biyarame faiyé, biyarame añáre beci duk der. Tuñí ya Allah arhamar rahimin. En no hoódde, ó Allah, tuáñr torfóttu añár uore biyaram aiccé, en no hoó. Héndilla adob loiyóre insanottú solon sa. Mokka Córiforé tazim goron sa. ذلك ومن يعظم شعائر الله. Héndilla Allah tabaraka wa taala tazim goijjé de cizoré, bonda ókkole tazim gorédde yián kiyór dalalot hoi faronin? فإنها من تقوى القلوب. Kolbor bútore tokwa asé de yiánor dalalot óiye de, Allaye tazim goijjé de cizoré bondaye tazim gorí de. Bafor fut, añára hoói de bafor fut, bafor edde hoilé no foribó né. Bafe goré de ham gán fuaye no goré no hoó. Bafe no goré de ham gán fuaye goré no hoó. Tóile subhanallah, Allar bonda ókkol, Allaye tazim goijjé de ciz, tuñí keén tazim no goríba? Tóile Ibrahim aláihis salame fuaré eriyaré zargói. Allattú bout hikmot ókkol asé. Honó Allar nobi Ibrahim Kholilullattú kessú hikmot asé né, kessú sán né? Fuaré yó eri zargói de yiánor moksud ki? ربنا ليقيموا الصلاة. Ó Allah, nomazoré hefazot goríballa, nomazoré kaim goríballa, añár fuaré eri de, ar to honó kessú nái. Añára riyal faiyér ar hodún manúic biyal ói giyé. Mokka Córif aiccé de tóile hé nomaz héndilla dam wala ciz, añára ehón de asé házai féle. Subhanallah, honíki eén sual gorédde óile mone mone, Allar nobi Ibrahim aláihis salame fuaré eri zargói de nomaz foribálla. Tóile baf sára dhoóñr ódde uggúa fua. Yáni baf Cámot decót, fua Mokkat. Baf sára fua dhoóñr ódde fua íba nomaz foitto né. Ehón baf táiyore fuain íne hoto keñça ói giyé goi. Fuaindóre de baf táiyore rakí no farer. Hoto macákil gorí félar, hoto burai gorí félar, hoto mikká zargói. Ehón baf no táiyore fua íba gom óiye né. Eén honíki sual gorédde óile keén hoiba? Juab ki? Fuaye nomaz foitto né? Allaye der juab, واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة. Allah. Ibrahim aláihis salame fuaré eri giyé de fuar cánot Allaye hoódde nomazor ikká dawot dito de no, nomaz foitto de no, bal nomazor ikká dawot dito. Eén uggúa nobi fa no za de, nobi híbaye nomazor ikká dawot no de de, héndilla nobi fa no za. Lekin Allaye hás gorí Ismailoré zikir gorédde ki Allah, Ismailolla bafe dua magi giyé de, yián Allaye kobul goijjé de yián dahá de. وكان يأمر أهله بالصلاة. Tóile hijrot gorí Ismail ó aiccé, Ismailor baf ó aiccé, ar óiye Bormattú hijrot gorí aiccé. Mokka háli dekkíl de Mokkaré Ibrahim Kholilullah hijrot gorí ar Mokka yiánore bani félaiyé. Mokka banar ottór mazé añára aiyóre yián bañdí félaiyé. Ismail aláihis salamor bafe eri zargói de nomaz foribálla. Añárar fuainde aiyóre thanedde córab. Hoto nomaz foraibálla fuaré ijje, Allaré hoódde hondilla, ربنا ليقيموا الصلاة. Ó Allah, nomaz foribán. Tóile jahannamot mazé hodún maincóre ar hodún maincé sual gorédde, tuáñra jahannamot kiyólla foijjó? ما سلككم في سقر. Tuáñra ki goijjó de? Kiyólla tuáñra to jahannamot fora foijjó de? Juab dedde hondilla, قالوا لم نك من المصلين. Añára nomaz foróinna ókkolor bútore no accílam. Eén no hoó de ki añára nomaz no foittám, eén no hoó. Wa innama keén hoiyé? Añára nuáz foróinna ókkolor bútore nuáz cilam, ki faida fa zar? Óite fare ek din foitto, tin din no foitto. Óite fare ek októ foitto, háñt októ no foitto. Óite fare nuáz foitto, lekin mosjidor mazé aile, mosjidor dorwazar mazé imam thaki giyé de, thakiyaré bazu fini finiyaré aiyé. Ken hoór ebbere? Mosjidot neelibar somot imanoré neelaiyaré thakiyaré neelibar neeli. Rastat neeli honó iman nai, honó din nai, honó akhlak nai. Endilla hodún hassa asé, hodún maincór. Mosjidot golile hoto hoór, mosjidor mazé neelile hoto keça. Ahíri manúic ibá nuáz fori hon aiccé de maincór biccác no lage. Ibá ene hon nuáz fori aiccé de no falla, endilla falla. Kaanno imanoré bazu kúle gan kúliyaré thakiyaré giyé fani. No bái, ene hen no goijjó. Allah tabaraka wa taala ye nomazor sual de asé foila gore. Zeén niki honó uggwá manúic ehón añára fulice dórile foila cúrut ki sual gore, ekama asé né hoó. Ekama táile baade tojdid asé né saá, baade kobil honnán ín saá de. Ekama no táile ar tojdid asé né sual gore né, kobil honnán sual, ar kessú sual no gore. Ekama asé né nai hoiyé dóri félai. Ei nuáz asé né, nuáz táile onno cis saá de. Nuáz nai ar onno cis kessú nai, Allah dóri félo. Tóile subhanallah, nomaz beci boro cis. Ze cisore Allah tabaraka wa taala asmanot loi zaiyóre Allar hañsé loi zaiyóre diyé de cis ki Allah? Nomaz foille bonda Allar hañsé ói fare de Allah. Wallahi, kiyal goró tuáñra. Onno cis ól Allah ye duniyar mazé diyé nobilla, illa nomaz. Nobire tulte tulte hoçé tuille, ebbe Allar kinare tuli félaiye. Toi nomaz diyé de ki Allah hoi fare né? Nomaz forile bonda Allar kinare óite óite ebbe ahéri kinare. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Allar nobi bana Muhammad sallallahu alaihi wasallam no, hár Allar bondattú Allar kinara óite mone hoó de óile Allar sóidat foro. Sóidar mazé em kinara óiba de, yáttu nara kinara ar nai. Hétolla bóli nomazor Allah ye hádiya dibar somot em uore tuille de, yáttu nara uore ar nai. Tóile hé enóggua nomaz añára hefazot gorí ni. Tóile aró dua gorédde Allar nobi Ibrahim aláihis salame, فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Ó Allah, fura zobinottú manúic ókkol loiyaré Mokka Córif forai do Allah, alhamdulillah, Bormattú añáráre aniyaré Mokka Córifor mazé zaga diyé, Hozorot Ibrahim Kholilullah duaré kobul goijjé, alhamdulillah. Tóile yián zodi fokór goitté mone hoó de óile fokór, lekin fokór motabek óo foribó, ham motabek óo foribó. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ó Allah, Mokka wala ókkolore rizk do, cúkur adai goríbolla toufik do. Aró dua gorédde nizolla de, nizor fualla. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. Ó Allah, añár de añár fuare nomazor hefazot goré de maincór bútore bano. Añárar bútore óite fare maincé nomaz fore, nomaz fori dua magile hoto dhoilla duniyar ahéri beggún dua mage, yián no mage de, ó Allah, añáre nomaz sabit rakó, yián no mage. Ó Allah, mori fán, añáre nomaz fore tumi toufik do, yián no mage. Yián beci boro cis. Ó Allah, mori fán tumi nomaz fori fori táibolla tumi añáre toufik do. Añárar huzziyan dóri nomaz foro. Tóile hén Mokka. Tasisor Ibrahim aláihis salam giyói, fuaye dá hoddar horór, faní nai. Ma dile bordac no goré, ó Allah, ma hoó de íba hondilla cis, añára ekkán sai na. Ma dile bordac no goré de fuaye dór horór diya. Ma duri de Sofar fáñr uore uiththói. Yahón Mokkar aijjó tasis cúru diya. Sofar fáñr uore uiththói hát di sar, honikiyóre deké né. Uggwá maiyafua. Hontú modot aintó, hontú saitó, hono giyói. Toó bóin no táke de moille yót morim. Aññí hoçé faiyum, en hoi bói no táke mori no, gari bói no táke, añára dilla. Añára duñri zari sai ne, en hoi no sai. Hodúne hoó de, "Bái, ham goittó zana," hoó de, "Ham goille moto dórat fori de, no zai, bái, ham goittó." Hono cis loro, loro na, loille de asé maincólla faida. Ebbe no lorim, loille rizik aibo, no loille rizik aibo, en hoi bói táke. No bái, en óile yián golot. E maiyafua ibáye boói táki faitto, yó mazé rizik Allaye de feçáile, yó de feçáiban hoi faitto, lekin boói no táke. Hondilla sobok der añárar uggwá maiyafuaye só. Maiyafuaye lori fáñr uore uiththói, ó fuain ól, maa bafor naformani goródde fuain ól, maar dil hoóde hondilla ekkán tasawur gorí só na tuáñra. Hé maye Safar fáñrottu lame, lamiyaré ekkána hé mikká ekkán zaga dákkil, garat dilla, héçe golile fuaré dahá no zai duñr dito. Aijjó añára to duñra fore zaga yián sofar mazé. Duñriyaré, okule fá neeli zale ar no dóitto. Ila Marwar fáñr uore uiththé goi. Hono manúic deké né saibálla. Ar fuaye dór foradde fuaré hábaibálla, añí no háiyum. Ola ki fuaré hábaibálla. Tóile ehón Marwar fáñr uore uiththé hone giyé nai. En no hoóde moto zaiyé, moto aiccí. Bol foijjé ehón nai. Tók goi zaiyé nai, en hoóde no za, hoóde aró moto duñri. Duñrattá giyé, ar moto Safat giyé, ar moto Marwat aiccí, ekkore hát motto. Hát motto baade Jibril aláihis salam aiccé de, ó bái, en tuáñra ekkán faida akol gorí só na. Jibril yar age tó aine faitto nai. E moto zaiba age aine faitto nai. E maiyafuaye dui moto zai bol foijjé, iyan ibáre hodún duk di, iyan hoi Jibril aine fare nai. Walakin, yián sáb de Allaye maiyafua ibáye ki duk gorí, tók goi Allaye añáre no dibar, bói táki yián hoi bói táke né, naki Allar uore yakin rakí diye. Hétolla hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot, "يستجاب لأحدكم ما لم يعجل." Hoóde Allaye dua kobul goré, zetún niki bondaye duar uore bor diyaré, tók goi Allaye añárar dua kobul no goríbar hoi duaré cúri di no fela. Yáni moto maigge Allattú no fa, ar moto magi saiye, no fa, ar moto yá guccá gorí mage. Hoóde Allattú thiañ fa fa, ó Allah añáre diba naki no diba? Ki moto no fa, ar no magi. Ajib Allah. Ezzone Allattú mage de ruzar mazé, "Ó Allah, añáre 1 lak thiañ do, añí 50,000 tuáñlla hóros goríyum, ar 50,000 loi añí kessú háiyum." Maincé ítar bazar goré, ar íte bóri, "Añí 50,000 thiañ faiyum." Guñça ruza thiañ maigge, thiañ no fai. Ilen ruzar ahéri din zedde naki aigiyói, ítar bazar gorá forer, ítar bazar goríbolla kessú nai. Tóile íte biyadobi Allaré hoódde, "Ó Allah, tuáñr zodi añár uore biccác nai de óile, tuáñr 50,000 thiañ tuñí rakí de félo, añár iín Allah namai do." Subhanallah. Allah tabaraka wa taala loi uggwá duar mazé adobor sáte dua maga fore, zeén niki Ibrahim aláihis salam ottu fúinno. Ar ezzone hoódde, "Ó Allah, اللهم أسفر براقا." Ó Allah, اللهم أسفر براقا. Ó Allah, añáre cúndoijja, comkedde, lomkedde, héndilla háil sai, héndilla do na añáre. Héndilla hóloidda, Allah, hóloidda, comkedde, lomkedde, hóloidda, cis añáre do, cúna magedde Allah. Subhanallah, ite Allattú héndilla maigge. Atikka acá nosib, héndilla nosib asé de, ire gúm zaiye ratiya, bissú goi aini di félaiye bare, uggwá mara. Zedde naki bissú ye súñi di félaiye, hot faiye bissú zedde dikké, hóloidda bissú zedde, uçiyaré hoódde, "Ó Allah, golot tuáñr no, golot añár. Añí tuáñre héndilla hóloidda no hoi. Sailam de cúna hóloidda, súñi di félaiye de bissú hóloidda." Tóile subhanallah. Insane Allattú magiyaré zodi yiánor uore yakin raikké de óile Allaye de, e maiyafua ibá ek motto Safattú Marwa aiccé, Marwattú Safa giyé, endilla dui motto, tin motto, hát motto fara giyé, toi en no hoóde, ar ho motto faraiyum Allaye ar no dibo, falla en no hoó. Enno dibo holla enno. Hát mottor baade maiyafua ibáye awaz fúner. Awaz fúner, manúic dekér, héndilla mikká lager. Ehón uggwá maiyafua hát motto duñri fár uiththé de maiyafua ibáye niyas félaibo de hondilla. Duñri aiccé de. Háñde niyas no félaibo né. Toi niyas zodi niki háñde félar, tóile nize awaz galottú baáir ódde, tóile baárar awaz fúni no faredde, nizoré nize hoódde, "Sóhi, nizam massá na, fúni sai awaz ódde ba kiyór awaz fúnto aiyér." Duñri aái saádde, firista Allah tabaraka wa taala de feçáiye de Jibril aláihis salam, fuar yían mazé tíya. Tóile ehón Jibril aláihis salame fakor bari marer, fuar de asé kúri forer, fuar mori forer, yíanttú de asé faní fáçiyar, meçi fáçiyar faní uçér. Faní zeéñtte niki uçér, agagura zargói faní. Zur banai der, yani gíra de felar. Faní dure no za fán. Gíra de felar. Kiyólla? Faní ekka ekka no za fán. Keén hoó? Zam-zam. Subhanallah, bali hotá. Zam hoódde faníre, hé zobanot faní zomi zagói en hoódde. Añára en hoódde zom, yani zomi zagói. Añára bali hotá tamam en dilla. Tóile hé nam Zomzomor nam de asé, ide kiyólla? E Hájara hoódde zam-zam, yani zomi ták, zomi ták, en hoó faníre zomar. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "يرحم الله أم هاجر." Hájar, "يرحم الله أم إسماعيل هاجر." Allah ye Ismailor ma Hájarore rahmot gorok. Boddua no de, keén hoór Allah ye rahmot gorok. Zodi faníre no zomaito, e faní moshrik mogorib foóñsito. Subhanallah, yián Allar hikmot. Tóile moshrik mogorib foóñsito goi, ze manúic ze dehá de, Allar hikmot, moshrik mogorib foóñsi no fare. Hétolla maiyafuaye zomai de. Hétolla faní inore Allah ye miça faní no de. Ekki nun sá mikká de kiyólla? Miça óite ze de Zomzom olla hát dula goren, hoi háito háito miça faní, hoito de añí giya hái. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, "زمزم لا يتبلع منه منافق." Hoódde munafike Zomzom háiyore cóttonore dá hoi no fúlaibo. Cóttonore no fúlaibo mani ki? Faní insane háde háde cóttonore dá tuli zaibo. Tóile Zomzom munafike háile beci de beci ek golos háibo de, bec hái no faribo. Amma mumin bondaye, musolmane, Allar uore iman raikké de bondaye Zomzom háile háde háibo. Tóile munafike hái no faribo, nun faní háibo munafike. Subhanallah. Hoi zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam aijjó, "زمزم لا يتبلع منه منافق." Tóile subhanallah, طعام طعم وشفاء سقم. Hoódde hána yó, faní yó. Zomzom háiyore, hána háiyore tái fare. Oinno faní fiyore maincé hána no hái tái no fare. Zomzom háiyore dua magile Allah ye dua kobul gore. Héndilla age beci faa zaiye. Zomzom háiyore, "Ó Allah, añí Zomzom háijje, tuñí añáre folana dilla alem banaibálla." Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Ze aleme niki Sahih Al-Bukhari córa goijje, bála gori córa goijje, ze aleme niki beci beci kitab ól dá hoi Misror mazé toba goijje, hoiyé de, "Ó Allah, añí Zomzom háijje, tuñí añáre Imam Az-Zahabir elomor mazé foóñsai dó Allah." Ó subhanallah, Zomzom háiyore dua goijje, Allah ye dá asé elomor mazé dá asé foóñsai. Tóile Zomzom háiyore Allattú dua maigge, Allah tabaraka wa taala ye dua kobul goijje, maiyafuaye Zomzomore Zomzom hoi zomar. Ek cómor mazé firistaye hoódde, "فإن لله," hoódde Allah de, "فإن هاهنا لله بيتا," hé zaga yiánor mazé Allar ekkán gór óibo, "يبنيه هذا الغلام," e fua ibá asé banibo, "وأبوه," fua ibá loi fua ibár baf loiyóre banibo. Keéngori? Awwalan añára Zomzomot táki. Zomzom zedde niki aigiyé goi, tóile Hájarottú ehón hána tána nai, bana Zomzom. Zomzom hár. Hána yó ín, faní yó ín. Zomzom hár, fuare dá asé dud hábar, fuare Zomzom hábar. Tóile subhanallah, fua ye dá asé, hoto cúndor gori ar asé, maa yó hoto cúndor gori asé. Wallah, endilla háli moidanor mazé keén himmot ola, baga himmot ola maiyafuain. Añára tái farim. Ahyanan añára gura góror bútore, ek góror mazé masalan, baf, fuain, beggún táke de no ni. Aijja beggún beraitó giyé de, uggwá fuare hoóde tui góror mazé tak. Añára beggún beraitó zargói, noile górot táile háli keén lage? Dhor lage, aijja honnúa uggwá aiyé fán lage, honnúa uggwá lore fán lage. Wallahi aijja. Endilla keén dhor ola manúic añára hoi no fari. Kiyólla hoi fare, torbiya héen gorí diyé de gura dá asé baf uwa. Hé fua, héen no goris, e ikká no zas, e endilla no zas. Endilla goitte goitte bafe eçe ítara dilor bútore bani félaiye. Gíra maijjé. Tóile, hítar gari ítara endilla atikka fenor bari, fenor bari hái dóile, honó uggwá así fán lage de tui. Tui e zaga dure to Allah honó uggwá aiyé de no ni Allah. Yar baade tar gade boicce niki, tar gade hoó ikká no zas, ikká no hádis. Bafe hoiyé de nizore nize hoó talimat. Tóile insán himmotor héngori báñgi felon yián sóiyi no. Bal añárattú baga himmot foribó. Keéngori baga himmot tuwaitam? Añárar fuainde ek zomanar mazé cótani goittó, ziín niki ehón murobbi ói giyé, ek zomanar fuainde kín. Gura dade cótani goille hítarare hítarar bafainde, "Ó fut, Mog aiyér," en hoile Mogor dhore okkore cíde óile. Gúmzai felaitó Mogor dhore. Hé fua ibá, hé fua ibár nosole zaiyóre Borma Mogottú loi di faribá mottó. Illa zodi Allaye sáth dile incáallah faribó. Lekin añára Mogor dhore gúmzai felailám de, yián monot rakíyo. Sala buri aiyére hoitó dhor lagaibolla fuaindóre. Subhanallah. Ala kissot sala buri. Uggwá kitab ot mota fa zai de ekkán halot hoi no fari hoddúr sóiyi. Lakin kitab ot leké de, kitab ola hono eriyar manúic no, bal baáror manúic. Hoi no fari musolman naki musolman no. Almuhim kitab ola leké de, hoddé ek zobanar mazé Salahuddin al Ayyubi endilla haça haitté de Yahud ókkolore. Maincé gula no siribo, gula no haçibo, héndilla de asé, angur no uraibó, zeén niki Yahudor holla uraiyé Salahuddin al Ayyubi. Te Salahuddin al Ayyubi zeén niki Falastinor mazé Yahudor haçiyaré Baitul Maqdis azad gorí felaiyé, héçe hodún Yahud Nasara tái zai. Itará hoi rasta nilile, fuaindóre Yahudir bafainde hoitó de, sala buri aiyér, Salahuddin aiyér, hoitó de. Sala buri aiyér, saiyo fuain. Ítara hoó de buri, la, ítarar lofzor mazé. Salah buri en hoó de, sala buri mani hono, sala fiñar buri uggwá aiyér de no. Salah buri ítara hoó de, yani, uggwá boro sordar iba aiyér. Ahyanan ítara lofzot asé Allar uore de buri héndilla gorí hoó. Tóile hoó de salah buri aiyér, yani, aiyér hoóle gointa uore de ma bafor kinar de aiyér, zeén añára Mog aiyér hoiba. Tóile subhanallah, sala buri ói giyé de, salah buri tu. Tóile héntu de añára ze sala buri raké de félai, buijjó de hondilla buri goi sala fiñar aiyér. No buri goi sala fiñar aiyér de no, kessú fiñar aiyér de no. Innama yián de asé lafza, wallah, hoi no fari hoddúr sóiyi, lakin héndilla kitab ot asé bái. Tóile Ismail baga himmot loiyóre fua ibáre loi táki giyói. Kobila uggwá zagar somot Ismail aláihis salamor maa loiyóre Ismail loi asé de somot. Zeddin niki faik dikké uggwá kobila de asé manúic de feçai, de feçaiyóre de asé Hájare ijazot diyé táibolla, walakin fanir mazé hono hók nai. Tóile kobila ibá dekké Ismail dóre, kobila ibáttu biya goijjé. Baade, bout bosór baade, duwá kissá mutadarib gorí añára Zomzomor ibá fúrai félai baade Baitullah banai diba de. Tóile zehetu niki bout bosór baade Ismail aláihis salam wofat ónor baade, bout bosór baade ítara Zomzom besa cúru gorí félaiye. Yar baade Zomzom loi códori gora cúru gorí félaiye. Yar baade tarár bútore lorai óiye, lorai zehetu niki óiye, Zomzomore keéngorí di félaiye, ítara nifai di félaiye, naçi di félaiye. Meçi zaba diyaré, tuwai fafan gorí félaiye, baade daiyóre Yomon giyé ítara. Te Zomzom fúrai giyé, Zomzom nai ar. Mokka wala Zomzom tuwai, Zomzom no faide, no faide. Ila Rosul sallallahu alaihi wasallamor dada Abdul Muttalibor zomana ói giyé, Zomzom nai. Tóile Abdul Muttalibor zomanar mazé ekdin na Abdul Muttalib gúm zaiye de somot, gúmor mazé deké de, "Ya Abdul Muttalib, ihfir barra." Hoó de, "Ya Abdul Muttalib, barra re kur." Manúic uggwá ye só awaz uggwá ye hoiyóre giyé. Abdul Muttalib gúmot tam faiye. Ki hoilo are? Hono ibá aró din yó dase gúm zaibolla hoó de. Aró misal de hoó. Gúmot bóle hono kessú dekí de maincóre no hoile aró din deké bóle no. Ói holla ende aró din deké de, itar Allah. Lekin ar Allah hoi no fari hoó de. Abdul Muttalib aró din yó gúm zaibolla hoó de asé. Lekin barra no fare, dilla hoiye giyé bái, tuwai no fare. Abdul Muttalib hoó de aijja yó kena are hoiyóre giyé bái. Aró din yó dase Abdul Muttalib gúm zaibolla. Awaz ibá hoó de aijja Abdul Muttalib huciyar ói giyé. "Ihfir barra." Hoó de Abdul Muttalib barra kuran hoiyóre, "Wa ma barra?" Hoó de tui modin aiyóre kur kur hoós, barra hoó de ibá ki? Hoó de ihfir Zamzam. Hoó de Zamzam kuri di. Hoó de añí Zamzam keéngorí kuriyum? Tóile Zamzamor nicána dahái diyé. Bout lamba mutawwal asé, añí muktasaran nicána dahái diyé. Abdul Muttalibe zehetu bibinno óiye, fua dhoóñr gora loi aiccé, dhoóñr fua hono Háris. Rosul sallallahu alaihi wasallam olla, añárar lofzor mazé zeçá óre be dhoóñr fua. Abdul Muttalibor fua, dhoóñr fua bere be boro fua Háris, ahér fua Rosul sallallahu alaihi wasallamor walid sáb Abdullah. Tóile zehetu niki be dhoóñr fua Háris, Háris de asé takriban 8 bosóijja, au 7 bosóijja. Uggwá 7 bosóijja fuare bafe teluwar diyé. Teluwar diyére hoó de, "Ya Háris, aiyóre iyót dak. Hone ki aiyér de teluwar en gola di feçsai." Uggwá 7 bosóijja fuaye teluwar feçsai gola di faribó né? Bafe kurér. Maincé hoó de, "Ya Abdul Muttalib, ki goró de?" Hoó de, "Zomzom kuri de." E, asé, asé, bitara. Hoó de Abdul Muttalib hoó de Zomzom kurér de sóba. En hoó, ekzonor gañor ekzon fori zargói, háñcer de ítara. Abdul Muttalibe kurér, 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 marer, marer. Gat gori félaiye, ítara hoó de Abdul Muttalib, ar duk no goríyo na. Gat gori félai, gator bútore bere goillói. Kuitte kuitte Abdul Muttalibor dahá no zar. Fuaye teluwar loi tiyari, bafe zon hoiye. Baade bafe meçi diyé fuaye fala, baade teluwar gal lo. Enen goitte goitte bafe za asé, bútore goillói, baade meçi faiye biza. Aró kurér, sáte Zomzom asté asté uçé. Tóile Abdul Muttalibe Zomzom en hoiyé de uiththé, beggún aiccé hát dibolla, saáde Zomzom asé. Ítara hoódde Abdul Muttalib, tolla háli gán añára yó así. Abdul Muttalibe fuare hoódde, "Ó fut, golai de toluwar." Ére hare golai de, gura fara ledi aiyé. Fuare hát dóri fuare tuli félaiye, íte meçi lon no fara. Tóile Abdul Muttalibe hoódde, "Tuáñra ettún mane ham no goró?" Yá hoódde, "Añára yó córik." Hoódde, "Añára yó córik." Héçe hóroin faiyé, cúnar hóroin, ebbar háli cúnar hóroin héçe bútore golaiyére dai óiye de. Zomzom faiyé, ehón hoódde, "Añára yó córik." Tóile Abdul Muttalibe hoódde, "Córik nái, añí háli gán." Hoódde, "No, no, haçahaçi, maramari, lorai." Hoódde, "Lorai kiyá goittám? Inna arekkán ham gorí." Ki goittám? Hoódde, "Lotari mari." Tará to hoddá dákki. كانوا يستقسمون بالأزلام. Hoddá tinnwá dákkil Baitullar mazé, uggwá hoddár mazé honó ekkán ham gorá foredde óile, uggwát leké de goró, ar uggwát leké de no goró, ar uggwát leké háli. Tinnwáre gúrai de, gúrai de, gúrai de, kúla moto hoddá ibá kúliyaré saá. Kúliyaré zodi saiyé de goró, yían gunári óile goríbo. No goró, íte óile faida óile no goríbo. Tóile ek hoddár mazé leké de Abdul Muttalib. Ar ek hoddár mazé leké de Mokkawala. Ar uggwá háli. Háli ói uthíle abar to maribó héndilla ari. Matte, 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 gúrai de, gúrai de, gúrai de, moto nelai. Honna faiyé Abdul Muttalib, hoddé no háribo. Abar to. Aró moto matte, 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 gúrai de, gúrai de uiththé. Honna Abdul Muttalib, hoddé no háribo, abar to maro. Abar to gúrai de, gúrai de, matte Mokkawala. Hoddé to yala añára faiyé. Dumot to hodin hono nai, hoddé yala añára faiyé. Tóile añára faile, endilla mazé hoijjé de, tóile ki ói zargói? Abdul Muttalibe hoódde, Riyazor mazé uggwá boro kahin asé. Taban Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé foida ónor baade e ham yián ki aiyé? Honnán buli hoilé, jinnate asmanor kinare zaiyére, asmanottú de asé firista ókkole hotá hoóde fúni fela. Duniyar mazé zobinot ki óibo de yián. Eçé ki ki soler de hodún fúni felaiyóre, jin uggwáye fúni de, ibáye areggwáre hoó, ibáye areggwáre hoó, ibáye areggwáre hoó. Eén goitte de zobinor mazé areggwá jin asé de, cóitan jin uggwá asé de, insán uggwá asé de, e insán ítare hoó. E insán ite yiánor mazé 100 misá lagai di, untú hodún fúni de, ine hodún lagai di. Tóile maincé hoó de ekkán hásá hotá faile, hodinna hoiyé de sóiyi óiye de yián hoó. Yá 20 dinna hodún golot óiye de yián hoó de, honikka no sá. Tóile ehón Abdul Muttalibe hoiyé de kahin ibáre loi zai, jadugor ibáre loi zai, híte zendilla faisala gore héndilla. Tói ítara beggúne mainné. Hána loi giyé de ítara, taban entú Riyaz zaite masalan, uggwá misal, 2 hafta lager niki, 2 haftar hána loi. Loiyaré ítara rasta eddúr zaiyé, boiyar olla buli ar háñçi no fare. Muúmikka zai no fare eddin, tóile hána eddin homi giyói, hái félaiye de ítara. Aró din binna zaite boiyar age, há, de dul boiyar. Dul olla boiyar olla ítara zai no fare. Endilla gura hafta. Baade hána beggún furai giyé, bana faní gín asé de. Ekkán ekkán asé de faní gín. Tóile ítara hoódde, añára edin faní gín loiyaré, beggún Riyazot foóñsi no farim, beggún Mokkat foóñsi no farim. Tóile keén goró? Ítara mocuwara didde, zedún manúic zai dóri, hoódde beggún uggwá uggwá hobor furo. Uggwá uggwá hobor kuijjé, keén ahol ítara e saiyó. Ezzone uggwá uggwá hobor kuijjé, kuriyaré faní gín beggún lukai diyé. Beggúne boi tai boile, ezzon mori giyé niki ítare theliyaré faní golai félaiye. Ar ezzon moijjé niki ítare theliyaré faní ar uggwá asé félai. Beggún mori zaile ahir tai boibo, íte faní beggún loiyaré Mokka de, kiyólla íte ezzon basi faribo de. Faní e hoódde héndilla, ettiri faní asé, beci faní nai. Tói ítara táikke, saádde faní tira lagile beggúne ikká saá, ikká saá Abdul Muttalibe faní hába, añáre entú hába dhaim hoó, ítara hoódde foraiyar faní hái gúrai félai, baade to mori zaibo. Tói Abdul Muttalibor faní beggúnor hábaite hábaite furai giyé Abdul Muttalibor. Tói hoódde, añáre kessú faní do, hoódde ar tuáñlla nai. Subhanallah. Age ítara diyé, ítara to magile hoódde ehón nai. Subhanallah. Endilla ekkán akol wala manúic. Ek zagar mazé bóle héndilla modorasa gura fuainde Kuran faile hoóriya foitto. Uggwá moloi sábe ya fuaindor zibá niki ustad táke. Tóile bafore hoiyé de uggwá fuair baf, uggwá fuaire de Kuran faiye fuair bafore hoódde hoói ano, hoói ainné, ezzonore tikka tikka hoói diye, hodún fuain beggúnore dase tikka tikka hoói diye, ustade kessú no lo. Hoódde tuñí lo na, hoódde no, mui no loim. Ustade salak, loile tikka loile añálla fet bóribo no bóribo. Fuain beggúnore diyaré hoódde yala tuáñra beggún añáre muçe muçe dhokai. Tóile fuaindóre dile tikka tikka, fuaindóre muçe muçe ustade magile ustade muçe muçe no fane fuaindóttu. Fuaindóre muçe muçe dile hono bor nai. Diyaré moloitte bere ustade dune taloi. Abdul Muttalibe hé kucíc buziyaré itarare hábaiye, yá tuáñra añáre kessú do gái, itara hoóde no diyum. No diyum, zeéne giyé yá Abdul Muttalibor matá ahéri óra buziyé. Hoóde koum, wallahi tuáñrar dóilla fool manúic duniyar modde ar nái. Arobe beci añcibó, maincé beci añcibó, nizor moot kán nize intezar gorí bori hári na, ze rasta ze durot mori tare durot dofon gorí. Tóile zeéne jozbator sáte hoiyé, maincé to hotá yián háitte. Tóile Abdul Muttalibor uñçor uore zeéne naki uiththé, uñçiyé, uñçore kiyá goráiye, meçi fáçi ar faní uiththé. Riyaz zat diyé ba. Tóile Abdul Muttalib hoóde, "Ó bái, e faní hoó gái?" Moidanor mazé, Al Baida moidanor mazé, moidan fáçi ar faní uiththé. Tóile Abdul Muttalibe háiye, maincóre hábaiye. Tóile maincé háiyore, Abdul Muttalibe hoóde, "Yá Allah, riyaz zai," maincé hoóde, "Ar riyaz za no foribó." Kiyólla? Hoóde, "Ze Allaye tore moidan fáçi ar faní diba diyé, hé Allaye tore Mokka Córifor mazé Zomzom di no fare?" Tóile añára to dur bisar nai buli no buijjó, Abdul Muttalib. Allaye zeéne naki tuáñr uñçor tole ettú faní tuille, tóile Allaye tuáñre Mokka Córifor ino tuáñre háliga diyé, tuáñre háliga hoó. Halas, ar riyazor mazé no zaiyum, fíriyaré Mokka zaiyum. Fíriyaré Mokka zai aiccé, Abdul Muttalibe háliga no lo. Wa innama tin borat goijjé. Ek borat Abdul Muttalibe loiyé cúna faiyé de ino, ar ek borat to Baitullaré diyé, foila Baitullaré cúnar dorza diyé, Abdul Muttalibe e hóronottú de asé cúnar dorza banaiyé de. Ar ek borat de asé Mokka walaré diyé. Tóile Mokka wala ebbere kúci, malor mazé, lakin faní, hoóde Abdul Muttalibe ino añár háliga. Añár háliga mani añí hédmot goijjum de háliga. Maincé, zedún manúic óibo, beggúnor mane añí hábaiyum, añár fuainde hábaibo. Eçé hamma honikka córik nai. Ítara háliga hábaibo hoóde. Tóile ibá Zomzom olla baade Mokka cúru ói, óiba hoóde yala. Amma Ismail aláihis salamor zomanar mazé faní fai baade, bout bosór baade Ibrahim aláihis salam aiyé zagói, aiyé zagói. Tamam Mokkar mazé diyan boro boro hálot aiyé Ismail aláihis salamottú Zomzom baade. Ekkán deki Ismailoré zogora tuli zaiyér, ar ekkán deki Baitullah bainné. Tóile Ismailoré zogora tuli, Zomzomor yián zedún kissá fura giyé, ehón Ismailoré zogora tuli zadde bafe yián zaiyér kissá. Ismail aláihis salamoré loi zadde cán yián Allaye formadde Kuranor mazé, فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ibrahim aláihis salame gúmot deké de, fuaré zogora zadde yián. Muarrikhine zikir gorédde, foila din gúmot deikké de, 8 tarikka Hozor. 8 tarikka Hozor ma gúmot deikké de, fuaré zogora félar, tam faiye gúmottú. Tóile tam faiyóre gúmot deikké de, monottú uçér hábot deikké de, baade mone mone hoódde, aijjó añí añár fuaré deikki buliyaré, aijjó gura fua, keéngori zogora tam. Tók, sai nai, yián ham yián, hoddúr sóiyi, hoddúr doro yián ekkena sai, báfi sai. Fatarawwa. Tarawwi mani hono hamore zoldi no goron, innama kessú thaim diyaré goron. Hétolla din yiánor nam óiye de yawmut tarwiya. Endilla hoór hodún muarrikhine. Tóile Ibrahim aláihis salam bad tarawwa, fasummiya al-yawmu bi yawmit tarwiya. Tóile 9 tarikka Hozor din deké de, abar to zogora, fa Arafa, fasummiya yawmu Arafa. Tóile ót faiyé de yián sóiyi Allaye hoódde. 10 tarikka fuaré loi zaiyé de liyanhara, fasummiya yawman nahr. Tóile 10 tarikka fuaré zogora loi zaiyé, tó din yiánor nam óiye de zogora de din. Tóile Ismail aláihis salamoré hañsé aiccé baf. Bafe aiyóre fuaré zodi en hoó de, "Kei?" Zeén añára hoi, "Toré lager, fuaré zogora féla golla." Ba faitto né bafe, baf nobi. Bola zuri ere gori faitto. Hoto dhilla ham, ham insane fuaindóre loi bola zuri no gore né. Lakin fuare nuwaz foribolla bafe bola zuri aner de, yián ammá gura fuare. Faida kessú ódde óile nuksani beci ór. Nuksani kiyór ói zar né? Fuattu nuwazor adawot foida ói zargoi dilor bútore. Fuattu bafor adawot foida ói zargoi. Bafe bola zuri gorer de yián fuaye buzer. Fuaye hoó de, "Añálla hono dam nai. Añár hono izzot nai. Añár hono kodor nai. Añár baf, baf buli añáre bola zuri loi zargoi." Endilla uggwá fikir foida ói zagoi. Hé fikir uggwá foida no óibolla. Gúmot deké de fuare zagarar. Tóile fuare hoó de, "Ó futuinna, añí gúmot dekí de, añí bóle toré zagarai félai." Keéngorí hoiyé soó. Wallahi, hondilla hotár mazé taasir. "يا بني إني أرى في المنام", añí gúmot dekí de, añí bóle toré zagarai félai. Enne hoó de ki, añí gúmot dekí de toré zagarai félai. "أني ذبحتك." Wallahi, hotá loi ere hosor hotá. Ibrahime enne hoó de ki, "Ó futuinna, añí toré gúmot zagarai félai, tui keén hoós?" Enne hoó. وإنما hoó de, "Ó fut, añí gúmot dekí de, añí bóle toré zagarai félai. Endilla añí toré zagaraiyum niki? Tui keén hoós? Añí to gúmot endilla dekí." فانظر ماذا ترى. Ó futuinna, tui honó kessú buzós né? Añí keéndilla gúmot dekír, añí to hoi no fari. Tóile fuaye hotá félai. Fuaye hotá félai. Ibrahim aláihis salam bafe bar agottú ek zomanat fua tákkil. Fuaye cúddor bafe zeéñtte niki bútolla bóli góttu bair gorí de félar. Keén hoór, "لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا." Nel ar góttu, nelai de félar Ibrahimor, Ibrahimor bafe. Tóile fua Ibrahime bafore enne hoó, gór toiyan háli ekkán buli de aijjós niki duniya ga gura gura enne hoó. Ki hoiyé? "سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا." Ó bazi, tui añár góttu nelai di faribi, lekin añí toré honó aziyot no gorim. Añár torfóttu tuáñr ikká honó aziyot no aibó. Añí tuáñlla dua gorim de, ó bazi, Allaye tuáñre hedayot goríballa. Héndilla baf de, héndilla fua de, héndilla bafor formandari goijjé de, Allaye hé maincóre héndilla fua de só. Duniyabi notija, ahérator mazé héndilla óibo, yián tuáñra tasawur goijjó. Maa bafor formandari goríle, Allaye fuain de, fuain de, fuainor formandari goré. Ze maa bafor naformani goríbo, tará hodún Allaye fuain dibo de, ze fuain ine de asé, itar naformani goríbo. Notija tuáñra só. Ibrahim aláihis salame bafor formandari goijjé, fua uggwá diyé, fuaye hoó de héndilla, "يا أبت", ó bazi, tuáñre Allaye ziyán amor gorér, tuñí yián gorí félo. Allah, aksar ulamaye hoó de boc bole Ibrahim, Ismailor okto ibar mazé 12 bosór giya. Kiyólla? "فلما بلغ معه السعي", en hoiyé de Allaye. En no hoó de ki? "فلما بلغ", dhoóñr óiye, hoicca óiye, en no hoó. Ki hoiyé? Aráile honó hamot de feçáile ham gorí fare de, fúañti sáat di fare de, hé boicca óiye. Allaye en hoiyé, hodún ulamaye hoó de 8 bosór, 6 bosór, 7 bosór, lekin aksar ulamaye hoó de 12 bosór. Wallahu a'lam, ho bosór yián de asé añára hoi no fari, lekin aksar ulamaye hoó de 12 bosór. Hé 12 bosór zagga fuaye hoó de, "Ó bazi, tuáñre Allaye ziyán amor gorér, tuñí yián gorí aró zo." Subhanallah. Tóile baf, fut hondilla yakin. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Incállah. Ó bazi, añára sobor gar gorí de bonda ólor bútore faiba. Tóile ehón lozar bafe fuare. Añára hoó de boc códainna, maijja códainna, cóñço códainna. E tiní zagar mazé de asé, abar ere honó códan nai. Héntu códan zahér óil buli hoór. Códane hoó de Ismailore, "Ya Ismail, tor hoçé loizar de tor bafe?" Hoó de, "Hoçé lo? Tor haittu loizar de beça." Dá goicó na? Tóile Ismaile hoó de bafore, "Ó bazi, ere honó de añáre hoó de tuñí bóle añáre haittu loizar de, dá zaim boi." Hoó de añár uggwá dola mari diyé, subhanallah, aijjó maincé to dola mara foré. Ar moto zahér óiye, hé oto mara foré, ar moto zahér óiye, hé oto mara foré. Ar uggwá gura fuaye, subhanallah, gura fuaindor akol, gura fuaindor akol. Uggwá gura fua, takriban 5 bosór zaibo, au 4 bosór zaibo. Hózor mazé maa bafor mazé hózor zaiye. Tóile gura fuaye hoó de, "Tuáñra ere kiyólla dola maro de engori?" Maye hoó de, "Ere códan nai Ismailore." Loi, bafe hame loi zadde, hame yián no zaite hoiyé de tálla. Ismailore duka diyé de tálla, en hoiyé. Maye zeddúr buli faijjé de. Tui de dola marer de kam, ken lage sa, Ismailore duka tor hone dite hoiyé, kutta di biça há bole. Gura fuaye hoó de. Itara maincé edún edún mare na, tor uggwá mari de bana. Ismailore duka ke diyos. Duka diyos to, kutta di biça há bole. Duka no diyos to biça in há bole ne. Edún maincór biça gom lager ni. Subhanallah. Uggwá gura fua ajib. ولذلك كل مولود يولد على الفطرة. Uggwá fitrot sáte hoi félaiye de gura fuaye. Almuhim, ehón baf fut zaiye, Allar ham yián tonfiz óibo Allah. فلما أسلما ham yián. وتله للجبين. Ismailor kualore meçi meçi ekká gorí diyé, bafe atikká zor gorá beci mazé fua muk kuaraile bafottú hek foribo bóliyore keén gorí diyé, kualore de asé meçi ekká gorí diyé, kualore fattór ekká, cílor ekká gorí diyé. وتله للجبين. Tói baade teluwar der haça no za. Hén, hén góca góci teluwar yián loi, hén dar teluwar haça no za. Ibrahim alaihissalamor matá ahéri gorá laiggé. Há, teluwar yián endilla kemle mela maijjé de, cíl uggwá tóri ekkore cíl báñgi félaiye, cíl haçi félaiye, hé teluware samor uottú de asé no haçer. Kullu shay, hár ham Allar amor loiyore óde, Allar amor sára honó ham ói no fare. Allaye hoiyé de, "Ó teluwar, hóbordar, no haçibi." Ze Allaye Ibrahim alaihissalamore oinottú basai, oin no fure fán. Subhanallah, fora maijjé de, dori loiyore bañdí diyé de, iín hái féla. Lekin Ibrahim alaihissalamor jisimottú kessú no hábi. Eén kene oine hái fare bana hoór. Bana dorigín hái fare, jisimot kessú no fore fán. Dorigín hái félaiye, Ibrahim alaihissalamore kúli di félaiye, héçe de asé háñda cúndor gorí aró bera. Yóho, cíl haçi félar, lekin manúic no haçer. Ibrahim alaihissalam doro ói giyói. Cíl haçi félaiye, Ibrahim Ismailore haçi no farer. Awaz aiyé de hondilla. وناديناه أن يا إبراهيم. Ó Ibrahim, awaz aiccé. Ibrahim alaihissalam firi saádde, Jibril alaihissalame dubba goler lamer gai. Ibare hoó de aijjó مجر الكبش. Añára yó, añára buzí de hísab loi raiyí na. Añára buzí de hísabor mazé boccá dainna hoó de ni. Boccá dainna baade, hoddúr zai baade fáñr uggwáttu dendhekka, bandhekka goli legai Mokka lamite, bandhekka aile kuburir tolottú aiya. Hé antu fáñr uggwá asé, fáñror uore zaga ziyán niki asé, yiánore hoó de مجر الكبش. Héntu fáñr íbattú Jibril alaihissalame e dubba íba loi de asé lamer gai. Kiyólla? Hoó de duniyar sis duniyat mora fore. Duniyar sis uore tái no fare. Kengori? Hozorot Abdullah ibn Abbas hoó de duniyar mazé hoó de sis, duniyar meçittú hoó de sis, meçit gola fore, asmanor mazé mori no fare. Etolla buli Hozorot Isa alaihissalamore Allaye tuli félaiye, tái giyói hétturot, baade ahératot zobinot lamibo, baade zobinot dofon óibo. E dubba íba Hozorot Habil, Hozorot Adom alaihissalamor duwá fuaye kurbani dil, Adomor kissa aile zikir gorí. Tóile Habilor íba Allaye kobul goijjé, dubba tuli félaiye, táikkil jonnotor mazé háiyer. Ila ane zobana íbar mazé Allaye asé lamai diye, kiyólla duniyar sis, zobinor sis, zobinor mazé de asé ó foribo mora, in de asé uore mori no faribo, uore tái no faribo. Tóile ehón Jibril alaihissalame lamer gai, Ibrahim awaz fúinne, Ibrahim Khalilullah sallallahu alaihi wasallam. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. Tui háb dekó de yián tahkik wake óiye, ham ói giyói. Kengori Allah óiye né? Háb dekó de zogora félaiye. Ere to aijjó no zogora. Aijjó fua ziyán asé de mane, kengori óiye buli hoór Allaye, innama ham de asé ediyara, amalul kulub. Uggwá manúic jonnotot goille goi de, ek zagattú zagar cúde uggwá bút tákkil. Hoiyé de, añárar bútor loge kurbani de, hoó de añáre kessú dibálla nái. Hoó de uggwá masi óile de, hoó de añí masi de no dim, tuáñrar bútor loge kurbani. Tóile subhanallah, masi de kurbani no de, haçi félaiye jonnotot giyói. Ar uggwá maincóre hoó de, kurbani de kessú no, uggwá masi óile de, uggwá masi dile ki óibo? Fir bok diri félaiye masi de. Hoó de tuáñrar bútor loge masi de dilam. Tóile yiánor zoriya jahannam zagói foijjé. Ibrahim alaihissalamore oinot félaiye de somot hár mohluke oin no fibálla tamanna gore, illa hone, uggwá mohluk, aijjó maincé mare. Thuttiye fú der. Kiyólla oin beci óibo, thuttir fúlore oin beci óibo né? Thutti to zoli zaibo, oin táke zai. Lekin ediyar ham, amalul kulub. Thutti to ede bútore mone hoó de Allar nobi zolibálla. Tóile Allar nobi zolibálla to mone hoiye de, tui kiyólla há? Aijjó hábi de kiyór fiça? Abbe zutar fiça. Ahéri céc. Subhanallah, zutar loiyóre arekkán misal asé. Moloi ókkolor zuta bóle beci suro. Kiyólla? Hoto borkot lage de. Beci furan óile beci hotá. Ho bosór aitté hone moloi sáb zuta ín loi furan ói giyé, sur gorí borkot lage de. Subhanallah, ín borkot lagon zuta ma sur gorí gela, ín lage dinot hotá asé. E thuththile marer de kiyólla? Amalul kulub. Asól ham e dilor ham. Zar dilor mazé de asé, Allah, Allah, Allah asé, íte biiznillah bas. Lekin zar bútore ektilaf asé, dilor bútore, amalul kulub. Tóile Ibrahim aláihis salamor dilor mazé, bozore bozore ekko ham iyanor mazé aiccé de, tóile Allah hoó de ar hún lo samin Allattú no lage. Allattú lage de eriya. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allah ye maincé kurbani de dinor mazé de saman no lager, gusto yó no lager, haddí yó no lager, lo yó no lager, kessú no lager. Innama Allattú ki lager de? Insanor kolbor mazé taqwa asé naki nai, yián sar de Allah. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم. Allah ye tuáñrar cókolor ikká yó no sa, tuáñrar samor ikká yó no sa, tuáñrar cúndorir ikká yó no sa, tuáñrar gustor ikká yó no sa. Innama Allah ye ki sa de? Kolbor ikká sa de. Tóile kolbore saf raikkó, kolbore fak raikkó. Kolob hoó de yián misal, alhamdulillah, céc ói zarone, sifin jadilla céc. Ze kolbore fanir mazé zodi buro dóile sibile fani nelibo de, saf fani. Ze kolbore, ze sifin zare hosra fanir mazé burai dóile sibile hosra fani nelibo de. Yá yó kolob yián zodi naki siba maribo, malakal mot aiyóre nelibar somot لا إله إلا الله محمد رسول الله nelibo. Zodi kolob yián لا إله إلا الله ma buijjé dóile. Lekin munafiki hassa lagiyé dóile sibile dasa hoó de nelibo. Tóile ehón Ibrahim aláihis salamore hoó de, قد صدقت الرؤيا. Tuñí hábot deikká de yián ói giyói. Tóile yián Allah buliyóre, kurbanilla buliyóre, añí tuáñlla uggwá dubba de feçair. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. Tóile subhanallah, kurbani Rosul sallallahu alaihi wasallam e din foila bosór duwa. Uggwá hoó de Allah da, añár góror manúic beggún Allah. Ar uggwá dubba hoó de Allah da, añár ummotolla. Ar uggwá Allah da, añár ummotolla. Tóile subhanallah, yián Ismail aláihis salamore kurbani goríbolla bafe zogoráibolla loi zai de yián. Toban ar hodún maincé de asé Ishak buli hoitó sa. No, Ishak sóiyi no. Sóiyi no de bout dolil asé, añí bos uggwá dolil di. Allah ye hoó de Ishakor basharot de diyala, فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Añára Sarare Ishakor basharot di, ar en hoi de Ishak uggwá fua óibo, fua híba yó nobi, fua híbar nam Yakub. Tóile fua híbar zogora, tóile yá zogora zaibo né? Ze fua zindigi goríbo de yiánor basharot age fai félaiye. Ze fua uggwá fua óibo de íba yó nobi, nati óibo de inor to basharot faiye. Íba keéngori kurbani loibo? No, híba no, innama Ismail. Tóile ehón masala salisa honnán, ziyán Baitullah boner. Mokka Córifor mazé Baitullah yián boner. Tóile yiánor mazé hodún ikhtilafat ól asé. Baz hodún ulamaye hoó de Baitullah yián hoótte boinní. Baitullah yián age hone banaiyé? Hone banaiyé Baitullah yián age? Hodún ulamaye hoó de Hozorot Adom aláihis salame banaiyé. Ar hodúne hoó de Adomor agottú firista ókkole banaiyé. Ar hodúne hoó de Hozorot Cis aláihis salame banaiyé. Tóile hodún riwayat ól asé. Lakin uggwá hádis asé de, Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú sual gorér de, "Ya Rasulallah, foila mosjid zobin yiánor mazé boinné de, hon mosjid yián?" Hoó de Mokkar yián, yáni Baitullah. Hoó de yián baade kiyólla? Hoó de Baitul Maqdis. Hoó de hoddúr forok, ho bosór Mokkar yián baade, ho bosór baade Baitul Maqdis boinné? Hoó de 40 bosór. 40 bosór de óile Baitul Maqdis foila bainné de honnán? Hozorot Yakub aláihis salam. Yakube natiye Baitul Maqdis bainné de óile to dada Ibrahim aláihis salame Mokkare bainné, wa fi'lan 40 bosór forak Mokkare boni bade. Tóile e hádisor kaannu faisala, enne Ibrahim aláihis salamor age honikkiye no bane, Ibrahime foila Baitullah yián bainné de. Lekin baaz ulamaye hoó de Ibrahime bainné de no, wa innama tajdid goijjé de Ibrahim aláihis salame. Tajdid mani, báñgi zaigói tufanor mazé. Hozorot Nuh aláihis salamor zobanot tufan óiye de báñgi giyói, báñgi zaigói baade, kessú alamot táki zaigói, hé alamot loiyóre de asé Ibrahim aláihis salame bainné. Dolil ki? Hoó de Allah Kuranot hoiyé de, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Ibrahim aláihis salam, tuáñr góror iyót añí eriyóre zargói. Tóile tuáñr góror iyót eri zargói mani góror iyót tákile no ni. Arek hádisor mazé, فاستقبل القبلة, yani kiblar ikká óiyore maigge. Tóile kiblar ikká ói magok. Keéngorí Ibrahim aláihis salame dua maigge, ar Baitullar de asé kessú tafsil, Allah toufik dile incállah edde haftar mazé zikir gorí, baade de asé hozor kessú ahkam, lianno hozor iín zainte age Baitullah, Safa, Marwa, Zamzam, iín zanibálla de asé zikir goijjíl. Lakin añí hoi fari deri gorí aiccí, yó deri gorí tuáñra rakí di félai. Incállah, edde haftar mazé takmil óibo, Baitullah yián boinné de, beci duk gorí boinné. Yar bade hoto zone aiyóre hoto ham gorí félaiye. Yar bade hoto bánga di félaiye. Yar bade ar zone aiyóre Hajarul Aswad loibálla Yomanottu aiccé, loi no fare, lekin Bahrainottu aiccé, ítara loi félaiye. Hajarul Aswad loi zaiyóre Bahrain loi zaigói. 18 bosór musolman ókkol hoj goríbar cómoi Hajarul Aswad nai. Bas, ende hoj goitté, tuwaf goitté de, Hajarul Aswad sára. Allah toufik dile, incállah, iín zikir goríyum. Aró Abrahar uore azab nazil óiye de, honnot saite saite añára, barir guna hoide añára, ei anor kinare. Incállah, edde haftar mazé zikir goríyum. Guccá no óiye tuáñra, Rosul sallallahu alaihi wasallame Wadi Muhassir accírat duñr diye aró, Wadi Muhassir hoó de yián baal guna. Tóile añára baal guna mazé thambora háñdai mari. Kiyólla? Héntu Arafat zaite hára zai fare, héntu Minat Mizzarar mazé age de hári tákile gussalla zaite hára zai fare, mazé mikká óiye, beci zaga óiye. Baale to gom gorí ahol asé, macállah. Mazor zaga loi aró hoó de, hoó de ítara honikka de ahol nai, edu thambora eri di félai, kiyólla eri di félai, anda hoó de buzá. Incállah, edde haftar, هذا والله أعلم، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين.